ke join lo ek sabang ke artikel 244 pentong kapasi kak poma labang daidum cinin tunduk nasi pinilu tum lahai kace songa sai da medeng nangkok don marli la sinona bangke nilihin pen angton alam tham tuja pada digdari la si nena dontu lam thiar yu pon phirana la pinilu tum ladak uthat langso LIC lo organizing secretary Don Singh Ingti pen senglok advisor longkit de ke hai bin Sikh schedule long live Sikh schedule long live tribal unity long live tribal unity long live Hempel unity Hempel unity Nitom Kenang Nitom Kenang No autonomous state Hempel unity APSLC long live APSLC long live APSLC long live Cukup tuh itu mah Bang bename ini tum handang bor ipik lo bon sita APSLC kacesong ingtang kring ajo ladak panchayat mate PRI system mage nangke claim ya jakong ini tum APSLC pen thodum dedar sita me BD kang limpen ha Delhi pen ha Dispur pen lapen dak difu pen amat latum ke thong ago menatu keton kling pen pini labang so autonomous ko ahobdo mate autonomous ko award bangke itu manang tham PPC ex parliamentary pusi itu manang BP koklo ex autonomous council pusi itu manang BP koklo autonomous council abarim pusi itu manang hokrong la sila solong mangke APSLC kelake so dak pen kame itu cisongji lapen cikoinde lapen pini ladak so ceng constituency long pen ceng kuangkang lo lason tak taksi homosti sir kap long kame niltum labang so akacesong rat pan kapat sindi bangkan niltum claim ponji lancho takali niltum administration pan kame pacini ji lapen governor pan kame niltum kitok pen niltum masar pen pacini ponji lapen Delhi election commission pan kame niltum pacini ji lapen president of India apan anda menitum kapacini pan bori bonji athema lake ilitum jakong nangka popok ilitum pan pulo nang methang update nang methang autonomy pen autonomous jakong pen selangor pu ilitum pan nang piat lo ahowang nang piat lo labang so kace khang dun thekte labang so kace rai dun thekte lake non kachari bong BJP ya government tu mate bongo sena tum silake latum ke factor thangjang lasi ha Delhi pen nangke toy alinge labya council pen ka chekroi dunji pola mawe athema ilitum Karbi Anglong autonomous council lapen de mahasau non ke MC Hills apran ke MC Hills lo halabang hinia council ke lake Sikh schedule aron pen sikachari Sikh schedule program de kopilo malake Sikh schedule lake constitution athuiso Sikh schedule lake mini constitution program ke lagake central government lapen state government tumke lagake nangka che jog dunji ajakong awe ajakan se ajakong do chok menang ajakong ke lagake litom autonomous council tum longsi itu mungkin ajakong do ilitum Karbi Anglong autonomous district pu Sikh schedule ateng pen ke constitution ateng pen Karbi Anglong autonomous district apang hoke Mikir Hills autonomous district pula labangso autonomous district kaminis je phansi akam claim ya phansi autonomous council ki bilo council jong gali autonomous council lata Sikh schedule pen state government kaselama autonomous bangali laga bachu be autonomous la state government pen selama ke hal Sikh schedule pen constitution pen ke long up autonomous council si aprang dobom lo non anta 1951 pen non anta sita non chuke damtang election hot la delimitation la BJP tum delimitation selam lo nilitum kroy dundo e de lo
ke tok ban de pidu no lam da setan dun lo setan non ke klang bang ke aprang ben ke number 3 Dipu ST Autonomous District Parliamentary Constituency pu si ke dodo aprang ben ke six schedule la teng ben constitution la teng ben lo non bang ke number 3 a number bang e lage jatame la bang digdar de number 6 Dipu ST Parliamentary Constituency po anat autonomous po bang aveder lo autonomous district po aveder lo ada non ili tum hanang pu legi la so bi ye tum ge kona da notification lo pu nang pu legi sida bang Chief Election Commissioner penge pu lo bangge ketok ban si pu lo akaprek website long ta do lo halo website long ke do pot si akaprek atum ta X Autonomous District po si bang Bukok lo Karbiang Long X Autonomous District po si Bukok lo amen non ke autonomous kalilo autonomous avedet lo te pilo se plan po lage siksidol kalilo lage panchayat lo lage district council puchor lo te lage jila porishod pulo ke lage ako hala 125th amendment ta hala dakta panchayat pen council siksidol council pachin bar chi ji pugen de ke to ni tum che kroi dun de sita non ke parliament long li etlo la posini tu oppose la 125th amendment la panchayat pen siksidol autonomous council pachin bar chi ji po bangke ne tum kroi dun de lage la sini tu oppose la pen ni tum ke choning rige Karbiang Long Autonomous Council special session pedora la autonomous po alam thiabang ako district along lapen autonomous council long pape do to vek nang ji po alang litum resolution enra council ke claim vek nang ya bang aprang ke alang litum la enang po lapen ilitum AMP alang lita resolution parliament long enang po lapen Prime Minister President Dompan punang po rat ang bong dapat lang nang po ala council along resolution enlote alang litum enamat hembikok labang chok chelo alang litum lobek nang iha Prime Minister pan President pan lapen ke governor pan lobek nang alang litum lake lo a forwarding letter do ye matidi halabang so ako pike ilitum hanang peklang det nang iha penang pidet nang an ke itum ning sampo laga hok lo pu itum chini po ange nilitum alang litum le claim sita nilitum da government long dam lo ten nitum ta pu dam long po la son nang lo et lo ke nat lo pu nitum pu dam long po ada ridam long po ange file ridam long po ada file ar lo si do ji kente la hello nitum choning ri la pen is son bang ke pini direct recruitment act Assam government selam lo la all over Assam it will have effect all over Assam busipu la binongge siksidula loget la nang luduni la so lo ke dokok la direct recruitment ek ke dokok pen job pion sokidar junior assistant la pen senior assistant anta ha la pen akaprek post anta ha Guwahati dispursi environ lo la pen job ilito mamunit ke sakori government sakori ta long dun de lo la pen ke itum autonomy ke pon det lo la si non MLA bang phodo Karbiang Long di Mahasau pen alang litum assembly long resolution pon bek nahi non amat chief minister la pen governor pan lopidam bek nahi labang so a direct recruitment act section 2 along arokom section 2 along hadak pilut dun nangji lage it will affect the whole of Assam except the areas governed by 6 schedule po hadak pedobek nangji lahelo nitu machoningri lapen hedi labang so autonomous po avite itum autonomous state ta chuhang nulu avite autonomous state puke state puchona na po chuhang seta lage general state lage chief minister da mania bengali ji mini lage Tripura son Tripura seplang mom lo kente lapen non kacheri nang yi de mohet tapulo nili kaninge tangalong le alam le nang tum thanware sita choklo peklang ware sita labang ke
non district council election ng pedoji ki puji ke district council election puji lapen village council election punang pedoji village council election ke lake autonomous council galilo hadak autonomous po alam theve det ke lake gaon panchayat lo dak hamrenda doji hamrenda district council doji che hok nang nelo che hok thura ok chura bom pang bob nang nelo lagi itu ma autonomy ke war lo lagi che hok nang nelo lagi panchayat chorana lagi पंचायत के जिला परिषद पके जिला पके डिस्ट्रिक्ट पुलके परिषद पके काउंसिल पुलके और गांव पुलके विलेज पुलके काउंसिल गांव पुलके पंचायत पुलके गांव पंचायत लसी विलेज काउंसिल आ इलेक्शन नंग पे दोजी नंग पे दोलोते नंग लितुम चे हक नंग नी आ इलितुम उपाय वे इलेक्शन कॉन्टेस्ट दु नंग कोकजी मेने सेता चे हक नंग नी लके कि वीरा काम लो लके ako unante election da chedan nun det nang ya binong ke la salong ke seta boycott det lote hala ke che tum si che rai tu tip le kon ke la hello hala da ke voka ke ron hon ke ron pinin ya kam chon nai la pen non autonomous pa hob do ave det lote council along cm atum ingni prong seta alang li tum file ke lo nang ji ke revenue IEM abang file ke lo nang ji ke revenue minister phansi lo nang ji PWD IEM ke PWD minister phansi lo nang ji agriculture IEM ke agriculture minister phansi lo nang ji ili to malong thang da velo an ke ka phere me do thulang a minister na lo kang ni po a minister kang ni ji ke hasil chor hala tum mini secretariat salam edlo Silchor bongalia tomhan mini state piet lo hadak si itum dam nangi pusi ili tomhan yu batai si minister patwari ka ninje neli labang thek don long lor arju don long lor thek na thek long lor tv long arju long lo lake la si ili tom adet karbiang long ke lake tripura son bongo bhumi ka pinchong ya phansi ke claim back lo la tu ke thek long lor alam lo lake Cikrong ning tung ti mune da tum cicini ne mune da tum itum han ko puson si bongo senana pin chong ma la ka cikroi dun ana tunge bongo senalo non BJP party tum council penta party penta la ke nang ni autonomous power pa pe do vek nang ji pu non ning ye dat ke mati di la ka ning je atum an ke bongo senalo la ke ki putot alam nalilo lagi ni ki putot kalilo lagi la si hala bongo sena tum arul do bongo sena ka che plang dun jike pini amahang ke tek abang tami amoy ke jeng asar burata me pu ilo athema hile bene ron ka che danji ka li lagi la ke apu pe se brain wen si ron che danji election along si ron che danji lagi la hello alam la si chichini nang la solam look at the la hello and the PGR pen eviction ji ke Assam minister revenue minister sin ye jinon ke la si ka CM pu bom lo nang tum rong sor thur pak ra nang rap dun tha government fan pu nang ji pu body la pu et lo ke alang li ke autonomous aja ko wedet lo ke alang li ke la hello la si nili tumate ke la autonomous pedo vek nang ji la pen la autonomous council tum si la PGR VGR along leke eviction vek nang ilake la do ya kam ta velo haladak Assam Land Revenue Regulation na 1886 are run along section 18 along ke tok do haladak ke tok ke forthwith eviction nang ipu notice tapi nang ni pu harake athema lage government along li lage rat along li puchini lo loge PGR VGR ke la si hala dak par ke eviction vek nang lage amunit copy ma alam ka lilo lage tribal ramang ke eviction nang ni pu bote do hadaw mang ke la hello sigi chun jilang autonomy alam the si pawe der loge hala article 244A ke autonomous state pubo autonomous alam the de ke la hello ka pichun che der lo la BJP dotik Congress dotik ke lage chun chelu la hello alam lo